kaman naɣilo malila hakima. Doo yi yuri o be kaman naɣilo malila hakima. Oi, ya ka bi be ka ti a ti parigiri waa maa laa? Hmm? Hmm? Ka wula ka a yɛla niŋ shɛm maa? Ku saɣi shi kasi maa ni kana shɛm maa ka amaa ka tiri ka tiri zaŋ ka N zaŋ boga n zaŋ boga ah jama woi laabiri maa di nyaɣasi pam hali Charlotte Charlotte di nyaɣasi gari Charlotte ka di nyaɣasi gari Fatawa bicycle sakoro maa nɛma tuma yi zaa laabiri maa di kpeena kani a chɛmi ka n waha bee ka ku doli ka n paai a zuɣu. N pa n zuɣu ka a yɛsi ma n pa n zuɣu to ka ma kɔŋ ka doo pa n zuɣu. To a mini ku jɛya ka n doli yɛla ka ka yina ka a a Man zaa la ji n bɛ niŋ binshaɣu n jabiri n bɛ niŋ a n ku niŋ. A bɛ mali bini pam shi kasi maa ni ku kani maa a chɛmi ka ti ka ti di ka a baa la. Nyɛma nyɛma. Vera. You call the police. You call the police. Next time, I must. Hola, ¿se pasó ahora? No está muy bad. Muy bad. Muy bad. Muy bad. Adiós, Ana. zaŋ chɛ n maa. A teeni daa yɛla ya n yu a pam ya ka taɣi maa to n bɔrimi ni a baŋ a nya ni pa mali yurilim shɛli tiri a maa hali di zaya ni n kpi n nyɛla ŋun yɛn deei kpi ka n gala.